Hello, buangh mbuo yietc kaaix mienh muoz-doic oc. Ih hnoi yie daaih taux ndau, naaiv yie buatc diuh ndie nor, yie aengx hitv zengv ndau yie oix gorngv diqv dien bun mbuo mienh muoz mbuo muangx mbuo hiuv duqv oc. Dongh diuh ndie naaiv se duqv lauh deix mv buatc aqv. Dongh zinh ndaangc yie zungv maaih norm video yie ziux, yie nqaapv zengv fangx wuov bun mbuo mienh muoz mbuo mangc wuov oc. Guonv ih hnoi yie daaih taux ndau yie buatc zungh nor, yie aengx gorngv caux laengc gorngv jiex bun mbuo mienh muoz mbuo mangc wuov diuh ndie yiem nda'haav. Guonv hitv nor mbuo yietc kaaix mienh muoz mbuo caux yie mangc dangh yie mbuo naaiv deic-bung oc. Naaiv mbuo yietc kaaix liemh nzaih mienh muoz mbuo mangc yie mbuo naaiv hitv deix naaiv mienh muoz zingh dorng zuangx zungv gu'maeqc naaiv. Yie mbuo naaiv se zuangx gu'maeqc naaiv hnangv nor deix oc, ndeic se hnangv nor deix, yietc kaaix mbaengx-nyatv. Mv deix gu'maeqc nor maiv gaengh gauh zuqc guqv. Aengx wuov jiex se yietc kaaix giemh, giemh yiem wuov jiex. Aengx mienh muoz laangz se yiem huaav oc, yie mbuo se nyei laangz yiem huaav, mbienv huaav deix jiex zorng haic, yie mbuo se yiem huaav. Huaav deix ziux daaih mv nangc nziang oc. Aengx caux zengv ndau, deix taux ndau maaih mv deix ndie camv haic nyei. Naaiv deix yie mbuo heuc zoux wuov diuh gaax nzaic, wuov diuh nzimv, nzimv biouv naaiv mbuo kaaix liemh nzaih mienh muoz mbuo mangc oc. Naaiv nzimv ninh maaih ziex biouv naaiv oc. Mv deix naaiv yie maaih norm video yie ziux nyei oc. Yie ziux nyei nor ih hnoi naaiv yie daaih taux ndau buatc camv nyei. Naaiv yie mv ziux aqv, yie mv gorngv aqv. Yie oix gorngv mbuox mbuo mienh muoz ndau diuh. Hnangv mbuo kaaix liemh nzaih mienh muoz mbuo caux yie mangc dongh diuh oc. Mv diuh naaiv oc. Mv diuh naaiv oc mbuo mienh muoz. Dongh hnangv yie maaih norm video yie ziux. Mv diuh naaiv deix yie nziex zuqc dorh zunv nzuonx mingh zuangx beiv, muoqv nzuonx mingh zuangx. Naaiv yie maaih norm video yie ziux nyei oc, yie mbuo heuc zoux diuh maa-buang wuov. Mbuo mienh muoz mbuo nyei deic-bung mbuo duqv mbuo mienh muoz mbuo heuc haaix nyungc oc. Dongh hnangv yie maaih norm video yie ziux dongh naaiv diuh ndie. Mv diuh se ninh maaih i setv, maaih mv setv se siqv nyei, aengx maaih setv ninh maeng nyei. Nor yie gorngv, dongh hnangv yie gorngv, yie zorqv fangx nqaapv zengv bun mbuo mienh muoz doic mangc oc. Deix yie gorngv hoz daaih yie maaih haaix nyungc yie maaih ziangh hoc yie ziux duqv yie aengx cingx lengc ziux bun mbuo mienh muoz mangc nor wuov. Weic zuqc hnangv nor deix ih hnoi yie daaih taux ndau, yie aengx buatc dongh naaiv diuh, buatc mv diuh ndie naaiv, diuh naaiv ih zanc maiv nangc maaih aqv oc. Yie buatc ndau naaiv kungx maaih i ndutv ndutv diuh hnangv. Yie aengx cingx lengc gorngv jiex daaih bun mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv. Gan zengv diuh naaiv ninh hoz daaih ninh hlo daaih nor ninh cuotv nyim nyei, ninh nyei nyim se maaih ndie-doc, ninh doc mienh haic. Wuov dongh diuh naaiv se ninh se zoux duqv wuov camv nyungc ndie, zorc duqv camv nyungc baengc oc. Zinh ndaangc yie gorngv wuov oc, yie gorngv daaih, yie dongh wuov norm video yie gorngv wuov nor se ninh maiv nangc gaux. Nor haaix, hnangv yie aengx cingx lengc yie gorngv jiex daaih mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo zinh ndaangc mbuo mangc nyanc nor mbuo aengx muangx oc, muangx liuz, muangx aengx cingx haaix dauh aengx mienh muoz mbuo aengx siang mangc nyei video nyei, hitv mbuo jangx mangc nor hitv mbuo aengx muangx, muangx kaaix yie gorngv dongh diuh naaiv. Mv diuh naaiv se gorngv taux wuov mbuo mienh muoz mbuo feix kaav yungz gu'nguaaz oc, mbuo taux ziangh hoc yungz gu'nguaaz, gorngv mbuo feix kaav yungz maiv haih cuotv nor se mbuo se gaeqv dongh diuh daaih. Mbuo gaeqv ninh normh daaih mbuo nzaaux nzengc nyei, mbuo zoux daaih biou, biou zengv wuov zaux oc, mbuo biou zengv wuov zaux-minc gu'nguaaic. Maiv fai se mbuo nongc ninh nyei, zuov ninh nyei wuov biouv, wuov zuov ninh biouv, cuotv biouv daaih cuotv nyim daaih se mbuo gaeqv daaih se mbuo zoux muonc-muonc daaih se mbuo dorh daaih biou zengv wuov zaux-minc ndau guaix, hnangv biou zengv zaux-minc guaix nor se ninh se wuov tengx mbuo kuh yungz guaax. Taux zengv haaix dauh mienh muoz mbuo yungz liuz gu'nguaaz gu'nyuoz oc, gu'nyuoz maaih deix wuov ga'naaiv forqv yiem gu'nyuoz hnyouv lorh haaix nor se mbuo se zungv gaeqv naaiv daaih mbuo hnamv deix zoux zengv nor se ninh wuov haic deix ga'naaiv la'hlopv, deix la'fapv ninh haih cuotv, cuotv duqv nzengc oc, dongh diuh naaiv. Aengx caux zengv dongh diuh naaiv se wuov mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo nyei hmien, mbuo nyei hmien mbuo haiz hmien mbiex, hmien maaih bung hmien da'beiv maaih yietc bung hmien mbuo haiz dongz maiv duqv orqc, maaih mbuo nietv zungv maiv haiz mun wuov. Nor se mbuo se gaeqv dongh naaiv daaih. Mbuo gaeqv dongh naaiv ninh nyim daaih oc, gaeqv dongh naaiv norm naaiv zungh wuov maaih buang ninh nyim daaih. Mbuo zoux muonc daaih se aengx biou zengv naaiv wuov norm, naaiv wuov bung maiv mun wuov bung wuov. Naaiv mbuo kaaix liemh nzoih. Mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo mangc mbuo hiuv duqv oc. Mv diuh naaiv se ninh se zoux ndie henv haic nyei. Naaiv aengx caux zengv gorngv taux mbuo haaix dauh ndau maaih deix cie ninh mbuo ziex gauh nzaetc maaih normh. Daaih yie gorngv daaih mbuo mienh muoz ga'nziex mbuo muangx mv naanc cien. Yie gorngv oc, aengx caux zengv mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo mingh lamc maiv tong, mbuo mingh lamc maiv tong mbuo yaac gaeqv ninh normh daaih mbuo buov daaih hopv ninh yaac duqv nyei oc. Dongh naaiv diuh maa-buang naaiv, mbuo kaaix liemh nzaaih mbuo mangc, mbuo mangc zien deix, mbuo zieqv zien deix oc. Ninh normh se hnangv nor deix oc. Taux ziangh hoc ninh nyei guaengv nor deix siqv naaiv, siqv siqv ni. Taux ziangh hoc ninh hlo daaih ninh cuotv nyim daaih, cuotv ninh nyim bien bien ninh hnangv yietc norm norm gaeng nor wuov oc. Mbuo kaaix liemh nzaaih mienh muoz mbuo mangc mbuo zien, mbuo mangc zien mbuo zieqv duqv. Aengx caux zengv yietc diuh dongh diuh maa-buang naaiv se ninh se tengx duqv mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo jangx zueih, mbuo jangx zueih mbuo yaac gaeqv naaiv, mbuo jangx zueih mbuo yaac gaeqv normh daaih, dorh daaih nyinh daaih, dorh daaih biou yaac duqv. Biou zengv nor dorngx, biou zengv nor dorngx zueih nor dorngx yaac duqv. Aengx caux zengv yietc diuh, mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo nyei buoz-zaux mbungv mun oc, buoz-zaux mbungv mbiex, buoz-zaux mbungv mun, mbungv kaux mun lo hlaaix mbuo yaac gaeqv dongh diuh mbuo daaih buov wuom daaih hopv duqv nyei. Gorngv se diuh se ninh nyei nyim se mbuo cin-maanc cin mbuo oix zuqc haih nongc, mbuo oix zuqc faix fim nongc oc. Weic zuqc naaic ninh nyim se ninh se maaih norm ndie-doc ninh la'sic henv. Dongh diuh naaiv diuh maa-buang naaiv mbuo kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo faix fim deix. Yie gorngv daaih bun an zengv naaiv YouTube oc, bun mbuo kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo hiuv duqv. Aengx yietc diuh henv jiex da'yietv dongh diuh maa-buang naaiv dongh nyei hnoi dongh yie zoux norm video wuov yie maiv gaengh gorngv jiex. Se diuh naaiv se tengx mbuo zoux wuov mbuo nyei haaix dauh mienh muoz mbuo, haaix dauh mienh muoz mbuo gu'kuotv mbienv oc. Haaix dauh mienh muoz mbuo gu'kuotv mbienv se mbuo se gaeqv dongh diuh maa-buang daaih. Mbuo gaeqv dongh ninh normh daaih oc, gaeqv ninh normh daaih mbuo buov wuom daaih se nzaaux ninh oc gu'kuotv mbienv wuov norm dorngx wuov. Naaiv dongh naaiv. Gorngv taux mbuo maaih nyiemz nyei nor mbuo gaeqv nyiemz nyei youc yaauc, mv maaih nyiemz nor mbuo gaeqv normh daaih mbuo caux ninh guaengv mbuo zoux nqaai daaih. Mbuo zoux nqaai daaih mbuo buov wuom, buov wuom daaih mbuo nzaaux ninh yaac duqv nyei. Dongh diuh naaiv henv jiex se tengx mbuo nzaaux mbuo nyei gu'kuotv mbienv nyei gauh oc. Yie gorngv daaih bun mbuo mienh muoz mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo muangx mbuo mangc mbuo hiuv duqv. Dongh diuh naaiv, diuh naaiv yie mbuo heuc zoux maa-buang, maiv duqv mbuo mienh muoz mbuo nyei deic-bung mbuo fungc deix nor heuc oc. Gorngv taux mbuo buov wuom daaih naaic se mbuo buov bun ninh nongv nongh nyei oc, mbuo buov bun ninh cuotv wuom daaih nongv nongh nyei, cuotv mueiz daaih nongv nongh nyei se mbuo an bun ninh namx deix, an namx deix se mbuo dorh daaih nzaaux, dorh daaih nzaaux wuov norm dorngx, wuov norm gu'kuotv wuov, nzaaux mbuo nyei gu'kuotv naaic se nzaaux liuz mbuo gunv nzaaux camv nzunc deix, mbuo nzaaux lauh deix, nzaaux ndaauv deix se fungc norm ninh zungv haih fiu, wuov norm gu'kuotv ninh zungv haih hluotv bieqc gu'nyuoz oc. Yie gorngv daaih nzuqc baav mv nangc zeiz oc, nzuqc baav mv nangc nzueic, hlaaix mbuo mienh muoz mbuo liemh nzoih mbuo zoux hnyouv ndaauv deix, zoux hnyouv ndaauv deix. Gorngv daaih maaih joux baav waac gorngv daaih ninh maiv nzueic hlaaix oc, nzuqc baav aengx gorngv maiv nangc zeiz hlaaix, mbuo kaaix liemh nzoih mbuo muangx, mbuo zoux hnyouv ndaauv deix muangx nor mbuo yaac hiuv duqv aqv. Dongh diuh naaiv, diuh naaiv yie mbuo heuc zoux maa-buang naaiv oc. Naaic se yie gorngv diqv dien ninh nyei, ninh zoux ndie nyei gauh daaih bun mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv orqc. Dongh diuh maa-buang naaiv aengx cuotv liuz nor se gorngv taux mbuo mienh muoz, mienh gox mienh wuov deix, mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo nongc qiex dongh diuh ndie oc. Mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo duqv nongc qiex dongh diuh ndie nor se naaiv, haaix dauh nongc qiex diuh ndie cuotv liuz a'ciangv yie gorngv dongh wuov buov baengc diuh maa-buang naaiv ninh zoux duqv nor, aengx maaih haaix nyungc baengc diuh ninh zoux duqv nor mbuo aengx tov mbuo kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo aengx fiev deix nzaangc an zengv naaiv ga'ndiev daaih bun yie caux zengv yie kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo haaix dauh zungv, haaix dauh buatc norm video nyei o nyei nor se yie kaaix ninh mbuo aengx duqv mangc duqv buatc duqv hiuv duqv orqc. Laengz zingh mienh muoz. Yie aengx oix gorngv taux mbuo mienh muoz haaix dauh mienh muoz mbuo mienh gox mienh mv baan orqc, haaix dauh mangc nyei video nyei nor mbuo buatc yie gorngv dongh mv buov ndie-miev nor mbuo maiv duqv gan yie oc. Weic zuqc nor fungc nor daaih maiv duqv gan yie, weic zuqc nzuqc baav yie mbuo naaiv deic-bung dongh diuh miev yie hiuv duqv dongh diuh miev guonv yiem mbuo mienh muoz nyei deic-bung yaac aengx maiv zeiz dongh diuh orqc, yaac aengx fih hnangv nyei mbuo zieqv maiv duqv zien, zieqv maiv duqv dingc, mbuo kungx buatc ninh hnangv hnangv nor. Mbuo haiz yie gorngv liuz mbuo aengx buatc diuh miev ninh fih hnangv nyei. Mbuo aav dangh mbuo gaeqv nzuonx daaih aengx buov daaih hopv zuqc aengx hoic zuqc mbuo ganh nor, hiuv hitv yaac aengx feix kaqv aengx maiv kuh hnamv orqc. Yie laengz zingh mbuo mienh muoz dauh mangc nyei nor mbuo oix zuqc faix fim deix, haaix dauh zieqv duqv zien zieqv duqv dingc nor mbuo cingx daaih gaeqv, zieqv maiv duqv zien zieqv maiv duqv dingc nor se mbuo mv duqv gaeqv daaih mv huonc cungx buov daaih hopv. Oc, laengz zingh mienh muoz, haaix dauh mienh muoz buatc norm video yie zoux daaih mbuo nongc duqv zuqc nyei nor mbuo mv duqv la'kuqv mv duqv korv-fiqv bun yie yietc lai orqc. Aengx caux zengv maiv gaengh zatv ndau nor nzangc siqv heuc zoux subscribe nor wuov, heuc zoux đăng ký nor wuov mbuo tengx yie zatv zengv. Nor hoc daaih yie ziux duqv haaix norm video cuotv nor mbuo kaaix liemh nzaaih mienh muoz mbuo duqv mangc. Laengz zingh mienh muoz oc. Aengx caux zengv mbuo duqv la'kuqv share norm video daaih ndau maaih norm dorngx share wuov mbuo duqv la'kuqv share daaih bun caux mienh muoz deix hiuv duqv se dongh diuh maaih buang naaiv ninh se zoux duqv camv nyungc ndie, zoux duqv camv nyungc baengc oc. Aengx jauv ziex diqv dien mbuo mienh muoz gorngv taux haaix dauh mbuo mienh muoz mbuo, wuov mbuo yungz gu'nguaaz mbuo feix kaqv nor se mbuo oix nongc diuh nor mbuo oix nongc ninh nyim nor se mbuo zorqv ninh nyim daaih mbuo zoux muonc daaih oc. Mbuo zoux muonc daaih se mbuo biou zengv zaux ndau guaix zaux minc ndau. Biou zaux minc taux haaix zanc mbuo yungz liuz gu'nguaaz nor, yungz jangx nor se mbuo ziouc zorqv cuotv siepv deix aqv. Mbuo weic zuqc naaic se ninh maaih ndin-doqc nyei. Ninh tengx mbuo, tengx duqv mbuo nor se yaac aengx hoic zuqc mbuo camv nyei oc. Gorngv daaih mbuo kaaix liemh nzaaih mienh muoz mbuo liemh nzaaih oix zuqc faix fim oc. Laengz zingh camv.